IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Pasana iti napasamak anakaro nga uram iti merkado publiko iti syudad ti Batac Pagtitinnulungan dagiti naapektaran ken dagiti volunteers kastapay dagiti opisyal ti syudad ken agduduma a barangay tapno inot a madalusan ti nasao a lugar. Segon ken ni Mayor Marky Chua, may paspasimuda ag ti kultura ken ugali iti maysa a Batakenyo. Akalpasan ti uram ket agtultuloy dagiti tulong a maaawat pampinancial manual iti food packs suporta manipod karay ti kakailyan kanda duma a lugar. Iti kalabes na iwaya ti clearing operation karay ti stalls na uram na ikat dagiti waya dagiti nabatbati agam gamit ken laklako tapno madalusan daytoy. No pay kasta kinuna ti mayor asaanen na mabalin a mausarpay tinaura mapaset ti tiyandaan rason a mademolish daytoy. Ngayon, nagki-clearing na po kami. Ongoing tuloy-tuloy yung clearing. So, nililinisin po namin siya ngayon. Pero, hindi na po siya pwedeng gamitin. Hindi na po siya pwedeng ayusin pa. We will clear it, demolish it, and hopefully build a new one po. Iti agdama masimsimpakan na pagtitinulungan manen ang madalusan na tingato apaset ti tiyandaan tayo so iti temporaryo apagyanan na iti vendors na apektaran. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.